can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpachiriklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong Karbi alunjir kelun theknanai ase karjumena lunsepo lunsepi angbong pen lunsepo Rajiv Milik lapen ke lunsepi Nitu Timungpi. Alanglitum banghini pachethak rapet akimi alunjir puthot non akimi Karbi lam kanarjan kabonda pon dopon-ik. Labangso lam kanarjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan setame ilitum thek pon-ik longji lake nongnam kachethang klong lam kanarjan along kacheparjan theknanai abangphu abangphi atum akehai Bipul Terang lapen ke nongnam kachethang klong lam kanarjan along kacheparjan theknai abangphi akehaipi Rinki Brahma. Alangli ke inut Boro lam kanarjan along kacheparjan dun abangphi iklo. Lapen ke alangli Boro lam kanarjan anpar akaprek akaprek lam kanarjan along setame kacheparjan pon ilitum thek pon-ik longlo. Alangli ke lam kanarjan along kacheparjan dun anparta inut nongnam kachethang klong a YouTuber iklo. Alangli a YouTube channel along setame 1,80,000 ansose a subscriber dopon-iklo. Lapen ke nanglitum apor chelong pulote non nelitum a video nanglitum konat arong pensi kelang pon-ik bom ma comment section along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Lalote nelitum a video konat arong asor si nangkelang dun-ik ma nelitum chini pon-ikpo. Nivang hai hi hai hi de, choja kaphiri doni, singve akanghon kedoloni, tanang dungan kini, vang hai hi. Vang thanang nidungan, palamso lang nangphan. Labangso alunjir along music kipidun abangphu lake akehai Amit Rongpi, alangli ke Nongklar Studio pen. Labangso lam kanarjan along mohor kenepdun lapen ke editing abangphu lake akehai Bhaskar Jyoti Dole. Labangso lam kanarjan setame kacheparjan pon tang pon-iklo. Lapen ke ilitum kadokave setame prapjin pen labangso lam kanarjan akangthim setame Nongklar Films Production YouTube channel along setame thek pon-ik long naprangpo. Alanglitum pachini pon ateng ke labangso lam kanarjan setame non nangkeleji 5 November arnisi release pon-ikji pusi alanglitum pachini pon. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kanarjan setame lang-ik mepikji. Nanglitum komat masi labangso lam kanarjan kelang pon-ikji aphan chonghong pon-ik ding ma comment along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Pini a video lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan share pon-ik ra, lapuson thakthak video kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum a channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave setame dome thakme, tangte pini a video ke pon-ik avelo.